Maray na aga mga tugang uya po ang mga barata ngunyan na Lunes. Enot sa headlines kan mga barata. Sa lado lokal, gobyerno probinsyal kan Albay nagkakigwanan ng preparasyon sa nakatalaan na Renewable Energy Summit sa masunod na bulan. Edifisyo na gagamiton bilang feeding room asin kantin kan mga estudyante sa Legazpi Port Elementary School. Formal ng pig turnover kan US, Korea asin Forces Armadas kan Pilipinas sa lindong kan Pacific Partnership 2024. Sa lado national, Department of Health siniguro na may sufisyenteng supply nin doxycycline kasabay kan pagdakol kan kaso nin leptospirosis sa nasyon. Sa Department of Education o kaya Agriculture nagbugtak nin livestock checkpoint sa bilog na Luzon para mapugulan ang makaskas na paglakop kan African swine fever sa Batangas. Matatag curriculum aamyendaran kan Department of Education. Sa ibang nasyon, bangkay kan 62 na pasahero kan bubinagsak na aeroplano sa Brazil, gabos nang na-recover. Sa lado ng Karawat World Class Pole Vault Tournament, tadarahon kan Pinoy pole vaulter AG Obiana sa Pilipinas sa masunod na bulan. Detalyas kan Bareta. Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Opisyal nang naitong kwenta kan mga soldado sa Estados Unidos, South Korea asin Pilipinas sa rarom kan Pacific Partnership 2024 ang bagong edifisyo na ipinararom sa pagpapairahay na maserbing feeding room asin kantin kan mga estudyante kan Legazpi Port Elementary School sa Legazpi City kan nakaaging Aldao. Sigun kay Mission Engineer US Navy Lieutenant Adam Bosom, pagkakarkalo na maabot sa sobra sa 200 o kaya 20,000 dolyares o sobra sa 1 milyon pesos ang kantidad na ginamit kan sa mga materyales para mapakaray ang nagkaparang fasilidad kan nasabing eskwelahan. Kasabay kan patrabaho ang pagbugtak ng electrical system, pagpintura, pagbugtak ng matibay na bubong, asin maray na paril. Katuwang kan ang Korean Navy asin Philippine Army sa pagkonstruhir kan fasilidad na natapos nin haros 2 semana sana. Miyaras tanto padagos na ang preparasyon kan gobyerno probinsyal kan Albay sa gigibon na Renewable Summit o Renewable Energy Summit sa masunod na bulan. Sinabi ni Gobernador Grex Lagman na pigdalauman ang pag-atindir sa nasabing aktibidad kan mga stakeholders asin investors halit sa mga iba-ibang nasyon na pwede makatabang na mautob ang pagiging renewable energy hub kan Albay sa taon 2030. Sinabi ni Lagman na sa ini sa pigiling na solusyon kan probinsya sa problemang pigaampang sa supply ng kuryente kan mga albayano. Sa tanawan ni doon na seryoso ang problema asin ang issue mananangon sa kuryente pigsasabing bako man siya buta dahil sa mismo haros araw daw nakaka-eksperyensya nin pagpropalsok kan supply nin kuryente. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa September 27 asin 28 gigibuhon ang Albay Renewable Energy and Investment Summit sa Oriental Hotel. Sigun kay Provincial Planning and Development Coordinator Arnold Onrubia, katuyuan kan aktibidad na mag-inganyar
kan mga posibleng local as in foreign investor na mag-invest sa Albay sa renewable energy. Panginginutan ang aktibidad kan probinsya katuwang ang mga kay international and domestic stakeholders kung saan focus kan summit and potential collaboration, investor engagement as in and mobilization kan renewable energy projects. Katakod kini sinabi ni Onrubia na dakula ang partisipasyon kan mga albayano digdi sa paagi kan pagsuporta sa siring na aktibidad na pag-araman na ipapresentar sa summit kan Philippine Movement for Climate Justice and latest progress kung saan tampok ang kay investment areas asin iba pang oportunidad. 85 wanted person ang naarestar kan Philippine National Police sa 5 aldaw na operasyon sa Kabicolan. Sa report na ipinaluwas kan Camp Simeon Ola, sinabi ni PRO5 spokesperson Lieutenant Colonel Malu Kalubakib, kumpesto nin 15 most wanted person asin 70 wanted person ang mga nagkadarakop sa ganibong operasyon sa laog kan peryodong Agosto 5 sa Code 9 ngunya na taon. Ang Albay ang may pinakahalangkaw na bilang kan mga nagkadarakop na nasa 25 mantang duwaman sa Katanduanes na iyo ang may pinakababang bilang kan mga nagkadarakop. 23 man ang naarestar sa Camarines Sur, 15 sa Masbate, 11 sa Sorsogon, asin siyam sa Anom sa Naga City, Siriman, 3 sa Camarines Norte. Iyan ang primerong kaptang kan mga bareta. Ang iba pa pagkatapos kani. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Ano man ang atubangon ta, sigaw si Shine, perming kaibahan ta. Servisyo niya na matean ta, Legazpi City feels so good. Ang Salvador naman ang laoman ta, sigaw si Sunshine Imperial. Kapos sa sektor, tinatabangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programang sanidad at pang salud, para sa gabos na Legazpenyo. Kung si Sunshine at your service po, para sa gabos na Legazpenyo. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Experience a night filled with extraordinary joy, love, and inspiration through music and praise. Experience God's love in a beautiful way. Nasa iyong palad ang iyong likha. Come, celebrate your faith and receive God's more with the Expand Worship Celebration 2024, a benefit worship concert with Brother Bo Sanchez, our renowned motivational speaker, Catholic lay preacher, book author, and founder of the Feast and Light of Jesus Family, along with Brother Alvin Barcelona and Brother John Escoto, happening on August 24, 3 p.m. onwards at the Ibalong Center for Recreation, Legazpi City. Tickets are available at the LCC Business Center near you. Visit, like, and follow The Feast Bicol for more details and promos. Brought to you by The Light of Jesus Family, The Feast Bicol Community. Madya, makisumaro, magresibi. Be part of this bigger mission, and together, let's receive God's more. Hashtag Receive Expand Worship Concert 2024.
Ilayo ang inyong mga chikiting sa peligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017, bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad? Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to Yossi para walang pagsisisi. Quit now. Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Igwa akong may picture, tuwa na visto mo. Si Jessup Salceda ang kaibahan mo. Nakul na patunayan na matean ang serbisyo. Ang progreso, minapulos na, ipapadagos ni Jessup Salceda. Serbisyong may puso, yan nga si Jessup Salceda. Ito ang dahilan kaya lamang ang may tapang pinakalang dehado yung palalyamado. Ito ang tunay na never say die. Saya na tama ay tunay. Itaas ang tagay, kabarangay. Drink responsibly. Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa. Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo, kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita! Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy Kap. DCGB Barreta alas 7. Barreta alas 7. Detalles kan Barata sa Lado Nacional. Aamindaran kan Department of Education ang matatag curriculum base sa magiging eksperyensya kan mga paratokdo asin mga estudyante. Sinabi ni Education Secretary Sani Angara na maski ipagpapadagos ang paggamit kan curriculum, posibleng baguhon pa ang revised study program kung mahilinganin mga dapat na pakarayon. Pagkukonsider maninda ang nagkaparang taon na pag-aadal sa curriculum kaya dahil ni pwedeng ibasura na sana makukuha sa o makuha ni mga inputs sa mga paratokdo asin estudyante para maplansya ang mga dapat pagayunon pa. Kan 2023 piglansar kan DepEd ang matatag curriculum para
i-decongest ang presenting K-12 curriculum. Sa rarom kani binawasan ang numero kan mga ensayo sa pag-aada maging sa pag-focus sa literacy, numeracy, as in socio-emotional skills po sa kindergarten sagkod sa grade 10. Naglatag na ang Department of Agriculture ng mga checkpoints sa bilog na Luzon bilang kasimbagan sa makaskas na paglakop kan African swine fever sa Batangas. Ang mga checkpoint para mentas na lakdang mantang pigalat kan gobyerno ang pag-abot kan mga bakuna sa ESF. Sigun kay DA Assistant Secretary for Swine and Poultry, Dr. Constante Palabrica, ang karagdagan na border control pigdisenyo para pugulan ang pagiro kan mga may halang na orig na naging dalan para sa mas makaskas na paglakop kan ASF sa Batangas. Ang bagong outbreak kan ASF nagresulta sa nagkaparang banwaan sa Batangas na nagdeklarar ng state of calamity. Sigun sa monitoring kan Bureau of Animal Industry, naglakop na sa ASF sa gabos na 17 riyon sa Kabicolan o sa Pilipinas, asin apektado ang 74 probinsya. Nasa 52 na banwaan sa 22 na probinsya ang nag-report nin aktibong kaso nin ASF. Siniguro kan Department of Health na mababakal na ngunyan sa merkado asin health centers ang doxycycline na pigagamit na pangbulong sa leptospirosis. Ini sa tao kan pagsikad kan numero kan mga pasyenteng may kaso kan nasabing bacterial infection kasunod kay may wasan ng pagbabaha sa Luzon kan nakaaging bulan. Pero apesar kani tinawan ni doon ni DOH spokesperson Assistant Secretary Albert Domingo na kinagaypuan pamanggararay na magpakonsulta sa doktor bago gumamit ka nasabing bulong dahil ini pwedeng gamiton kan mga bados asin mga aki na 12 anyos pababa ang edad. Pero digdi nakadepende man ini sa sitwasyon kan lawas kan sarong persona. Hinali man kan DOH ang pagkatakot kan publiko asin sinabing available asin libre ini sa mga public health centers. Sinabi niyang maski kinapos ang supply kan doxycycline sa nagkaparang riyon may kabagang milyon na kapsula ang nakatalaan na i-release kan DOH. Kasunod kani siniguro kan na DOH sa publiko na kayang i-handle kan health system kan nasyon ang nagdadakol na kaso kan leptospirosis. Nagtutubod ang National Irrigation Administration na lalo pang maitaas ang produksyon ng paroy sa masunod na taon. Sigun kay NIA Administrator Eduardo Guillen, nakasunod man ini kan lalo pang pag-itaas ka numero kan mga irrigation facilities asin mga dam sa nasyon na makakatabang para mapatubigan ang mga tanuman nin paroy. Itanong alimbawa kan opisyal ang bagong dam na binuksan kan mga nakaangel daw sa mga ibang parte ka nasyon, arukan Western Visayas, Cordillera, Central Luzon, asin iba pa. Ang mga ini magkakatabang para mapakusog ang lokal na industriya nin bagas sa tabang man kan mga paraoma asin kan gobyerno. Pero digdi magagamit man ang bagong binilog na cropping calendar kung saan ang presenting duwang cropping season sa mga NIA irrigated areas iyo ang gigibo ng tulong cropping season. Pinag-unang bitan man kan NIA ang pigisabing incorporation o pagpalaog asin pagberyo sa konsepto kan irigasyon sa mga flood control projects kan DPWH. Sa rarom kan konseptong ini, magkaibanan aniya asin DPWH sa pagpaplano sa mga pigigibong flood control facilities kung saan pigtitipon ang mga tubig sa nasabing fasilidad para magamit sa mga kabasan imbis na pabayaan sa nang magdiretso sa dagat o salog.
Piglinaw ni Senate President Chis Escudero na sa ngunyan daing planong bawasan ang eksistidong numero kan mga holidays o pista opisyal sa nasyon. Sigun kay Escudero na ang polisiya kan Senado iyo ang dai pagdugangan ang mga holiday asin dai naman pagbawasan. Ang pahayag ni Escudero bilang kasimbagan sa mga iba-ibang pagbatikos na sa iyang naresebi sa naenot na pahayag kay ni kung saan sinabi niyang lilimitaran nindang aprobaran ang mga gobyerno lokal sa propestong ley sa holiday. Sigun sa literato kan Senado, sa ngunyan, may 24 sagkod 25 pista opisyal sa Pilipinas sa sarong taon. Dahil kaibanan ang mga suspension sa trabaho dalan sa maraot na kamugtakan kan panahon. Sinabi niyang kung 22 na aldaw siya na ang trabaho sa sarong bulan, garoma siya ng may sarong bilog na bulan na dai nagtatrabaho ang mga obreros. Kamautan man ninda na maging mas competitive ang Pilipinas. Siriman, sinabi ni Escudero na bako prioridad ngunyan kan Senado ang mga isyong ini. Sa gararay na minidbid ang magagayon na taanawon asin pasyaran sa nasyon. Ini matapos manominar ang Pilipinas na may magagayon na tourist attraction sa 23rd Annual Wanderlust Reader Travel Awards 2024 kan sarong magazine kan UK. Kasunod kini hinagad kan Department of Tourism sa publiko na magboto para manggana ang satuyang mga pambatong pasyaran. Kaya nandigdi ang Most Desirable Country, Rest of the World, Cebu. Most Desirable Region, Rest of the World, as in Palawan. Most Desirable Island, Rest of the World. Pwede man magboto sa Philippines as the most desirable country sa kategoriyang Adventure, Nature and Wildlife, Culture and Heritage, Gastronomy as in Sustainability. Mahiling sa official Facebook page kan Department of Tourism para makaboto. Bareta sa ibang nasyon. Na-recover na ang gabos ng mga bangkay kan mga pasaheros kan buminagsak na aeroplano sa Brazil. Sigun sa mga otoridad kan Brazil, nasa inda naman nanailing ang black bags o kaya black box kan ATR 72-500 plane sa binagsakan kaning lugar sa Banwaan kan Vinhido na may distansyang 80 kilometros sa Sao Paulo. Ang totalmente 62 na bangkay kumpesto ng 34 lalaki asin 28 babae. Iyo ang dinara sa morgue sa Sao Paulo para sinda midbidon kan pamilya. Magagarumduman na kan Biyernes buminagsak ang nasabing eroplano na pig-ooperate kan kumpanyang VUPAS asin suminabog sa kaharungan. Nagpapadagos man ang investigasyon kan mga otoridad sa nangyaring insidente. Sa lado ng Karawat, inanunsyo ni Asia's Best as in World's number 2 pole vaulter, AJ Obiana, na plano niyang darahon ang world-class pole vault tournament digdi sa Pilipinas sa masunod na bulan. Ginibo kan Pinoy pole vaulter ang anunsyo matapos na mag-settle ini sa ika-4 na pwesto sa full vault finals sa Paris Olympics na dakula ang itinaas hali sa ika-11 ka nakaaging Tokyo Olympics. Sa sarong online media conference, sinabi ni Obiana na inimbitaran na niya ang nagkapara sa Paris Olympics finalist. Kaya in kaso malawas, mahiling kan mga Pinoy sin the world number 1 sin back-to-back Olympic gold medalist pole vaulter Armand Duplantes kan Sweden, Sam Kendricks kan Estados Unidos, Emmanuel Carales kan Greece, Oleg Cernekel kan Germany, sin Wang Bukay kan China na nag-ensayo sa raroman kan coach ni Obiana na si Vitaly Petrov. Sigun sa Pinoy pole vaulter, nakaresto asin pigtutugutan kan governing body na World Athletics sa nasabing tournament na planong gibuhon sa September 20 sa Ayala Triangle Gardens. Ang gagamiton digdi pareho kan na surface duman sa Tokyo asin Paris Olympics. Mientras na inako man kan 28 anyos na Pinoy pole vaulter na tigbamati niya ngunyan ang sa iyang spinal injury.
Sa ngunyan, tatawan nguna ni Ubianan in focus ang sa iyang full recovery asin lilimataran nguna ang mga kompetisyon na iintrahan niya ngunyan na taon. Ultimo sa detalles kan Bareta ang kamugtakan kan panahon nasa linya ang pag-asa. Try na aga po para po sa yung weather forecast na aldaw din Lunes. Kuring namataan ang low pressure area sa distansyang 1,375 kilometers sirangan kang extreme northern Luzon. Samantalang southwest monsoon ang nakaka-apekto naman sa Luzon pati naman sa western section kang Visayas. Ang kapikulan nilalauban man sa maghapon na magkakaiguan ng bahagya hanggang sa mapanganoro na kalangitan at sinyawan man ang tsansanin mga pulong-pulong pag-uran o pag-ikilat pagkatudo lalo na sa hapon o sa banggi. Paluyo man sa sa moderatong noros na hali sa timong sulnupan na mamatian, may banayad sa sa moderatong pag-alon kan kadagatan. Temperatura nilalauman 125 hanggang 24 ang taas kang Celsius. Ang saldang nagsirang alas 5:32 ng daga, pasol no pa sa alas 6:08 ng hapon. Aladigdi sa DOST Pag-asa, Ariel Samocho. Yan mga tugang ang detalyes kan mga Bareta ngunyan na Lunes. Sa pangarang kan mga pagariba, Mardila, Jenny Balyaran sa Newsbase, Ramir Tanay sa Lado Technical, si Riman Pag-asa. Ako po ang nagatud kan Bareta. Edwin Teral nagsasabing salamat po kan sa indong pag-antabay. Masunod na si Mr. M. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. An hapon, masunod na pagkalipas ng kaini. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Kalidad na gamot, vitamins at pampaganda. Meron ng Unilab para sa'yo. Yan ang alagang Unilab. Congressman Attorney Jill Bongalon. Aki pa nagpuuna sa pagsisirbi sa serbisyo publiko, subok na ini tunay na matinabangan si Attorney Jill Bongalon. Naging leader kang kabataan dahil sa sobrang higos. Abogado kang gabos basta sa matanos. Sa albay, Congressman Attorney Jill